आज म तपाईलाई यो B.Ed सेकेन्ड इयरको रिडिङ्स फर द न्यू होराइजन्स मेजर इङ्ग्लिसको चाहिँ आज म तपाईलाई युनिट 2 सोसाइटी एन्ड कल्चर जसमा चाहिँ यो युनिट 2 मा चाहिँ 7 वटा लेसनहरु रहेका छन् अनि टोटल चाहिँ युनिटहरु चाहिँ 12 रहेका छन्। आज म तपाईलाई यिनै युनिट 2 को चाहिँ सोसाइटी एन्ड कल्चर भन्ने युनिट 2 को चाहिँ आज म तपाईलाई मेन पोइन्टहरु म आज तपाईलाई बताउने छु ताकि यो मेन पोइन्टले चाहिँ तपाईलाई समरी रूपमा चाहिँ तपाईले चाहिँ यो यसको यो मेन पोइन्टहरु चाहिँ तपाईले चाहिँ याद गर्नु सक्नुहुनेछ। यो तपाईले सजिलै बुझ्न सक्नुहुनेछ समरी रूपमा। तिनीको समरी भन्दा पनि सर्ट पोइन्टमा भन्दा नि केलाई यो रहेको छ मेन पोइन्टहरु अथवा सर्ट पोइन्टहरु यसको रहेको छ। हरेक लेसनको चाहिँ मैले 1 2 3 गरेर लेखेको छु। तिनै लेसनहरुको चाहिँ यो मेन पोइन्टहरु मैले आज म तपाईहरुलाई चाहिँ शेयर गर्ने छु। यहाँनिर सुरुमै रहेको छ लेसन 1 मा चाहिँ कल्चरल प्लुरालिजम वर्सेस कल्चर इन द सिंगुलर, नाइजल र्यापोर्ट एन्ड जोना ओभरिङ यो लेसन 1 रहेछ। यहाँ केही पोइन्टहरु यहाँनिर तपाईलाई म शेयर गर्नेछु। द एसे भ्यूज ह्युमन कल्चर फ्रम डिफरेन्ट पर्सपेक्टिभ्स टेकिङ द आइडियाज अफ फ्रान्स बोज, कार्ल मार्क्स, दुर्खिम एटसेट्रा। एन्थ्रोपोलोजी फोकसेस अन कल्चरल प्लुरालिजम. Singular culture assumes a universal scale of progress and idea that mankind become more creative and rational. There is an ongoing debate between singular and plural culture. The West believes in singular culture. Anthropologists believe that culture carries its own ideas, knowledge, values, systems, beliefs, and practices. Cultures are the identities of people, and culture is not innate but socially structured. All cultures are different but equal. French Boys. Durkheim developed the methodological procedure through which human behaviors could be explained. यो चाहिँ कल्चरल प्लुरालिजम वर्सेस कल्चर इन द सिंगुलर भन्ने चाहिँ यो लेसनको चाहिँ यो मेन पोइन्टहरु रहेको छ। यो पोइन्टहरुलाई चाहिँ तपाईहरुले चाहिँ जसरी भए पनि तपाईले चाहिँ यो पोइन्टहरुलाई चाहिँ तपाईले याद गर्नै पर्ने हुन्छ। त्यसपछि यो पोइन्टहरुलाई याद गरिसकेपछि तपाईहरुलाई चाहिँ यिनै पोइन्टहरु अनुसार चाहिँ तपाईले चाहिँ आफ्नो एन्सर चाहिँ तपाईले चाहिँ लेख्न सक्नुहुनेछ। त्यसैगरी अर्को रहेको छ लेसन 2 मा चाहिँ युनिट 2 को लेसन 2 मा चाहिँ न्यू सोशल मुभमेन्ट्स, बेल लोडर प्लेस एन्ड डगलास भन्ने चाहिँ यो उसको यो रहेको छ राइटर अथवा भनौं यो ग्रुपहरु रहेको छ न्यू सोशल मुभमेन्ट्सको। यहाँ तपाईहरु हेर्न सक्नुहुन्छ। दिस टेक्स्ट इज अबाउट न्यू सोशल मुभमेन्ट्स NSM, which is a network of people sharing their common identity, fighting for their right, justice, and welfare. Justice and रहेको छ and welfare. त्यसैगरी यहाँनिर NMS is oriented around universal principles and moral values such as animal rights, child movements, women and human rights. Advancement brought by the modern technology has resulted into growing concern in people's lifestyle, sexuality, gender differences, etc. Science and technology has helped in shaping the collective identity of people and conducting any social movements at global level. The widespread use of the internet has contributed towards the mobilization of people in the social movements. यो चाहिँ न्यू सोशल मुभमेन्ट्सको चाहिँ यो मेन पोइन्टहरु रहेको छ भने अर्को त्यसैगरी
Lesson 3 मा mold your own destiny. Aung San Suu Kyi. Suu Kyi was awarded the Nobel Prize for her struggle for non-violence, democracy, equality, and human rights. This text raises issues of women's sufferings, exploitation in a patriarchal of male-dominated society. The three major global forces essential for both males and females in today's postmodern world are peace, security, and human rights and democracy. Development must be by people and not only for them. Women make up about half of the world's population, but their contribution has not been recognized. Human race is grouped into capable and incapable of learning. The dual role as worker inside and men and women are not natural but social, not preordained but created by men so that they retain power. यो चाहिँ मोल्ड योर वान डेस्टिनी आङ सान सू कीको चाहिँ यो चाहिँ लेसन रहेको छ उसले त्यो राइटरद्वारा लेखेको चाहिँ यो चाहिँ पोइन्टहरु रहेको छ यो पोइन्टहरुलाई मैले अघि नै भनिसकेको थिएँ यो पोइन्टहरुलाई चाहिँ तपाईहरुले चाहिँ एनीहाउ तपाईले चाहिँ यो पोइन्टहरुलाई चाहिँ तपाईले चाहिँ याद गर्नै पर्ने हुन्छ किनकि यो पोइन्ट अनुसार नै तपाईले चाहिँ अरु कुराहरु चाहिँ एक्सप्लेन गरेर चाहिँ तपाईहरुले चाहिँ एक्सपान्ड गरेर चाहिँ तपाईले चाहिँ यसलाई चाहिँ लेख्न सक्नुहुन्छ यो पोइन्टहरुलाई चाहिँ याद गर्नै पर्ने हुन्छ यो पोइन्ट तपाईले केही आउँदैन यो पोइन्ट केही थोरै लेख्नु भयो भने पनि त्यसद्वारा पनि तपाईले चाहिँ केही अब मार्क्स भनौं केही मार्क्स तपाईले चाहिँ पाउन सक्नुहुन्छ त्यसैगरी अर्को रहेको छ लेसन 4 लेविस मेरिलिन सेल यहाँनिर यो राइटर रहेको छ भने द एसे लेविस बाइ मेरिलिन सेल्स shows how gender roles were imposed and functioned in the mid 20th century. The text focuses on the issue of gender roles, specifically in the 1950s and 1960s, and the conflict between the author's desire of wearing blue jeans and socio-cultural restriction. Her brother, representative of patriarchal society, was allowed to do everything, went outside and enjoyed freedom, but she was not. Her life was limited within household activities. In the past, it was believed that women were made for and expected to serve the males. Since 1953, though women were not given full freedom, their lives became somehow easier than that of earlier. Dress codes are the symbols of how females are made inferior and dependent in the patriarchal society. Because women worked out of their houses, they had to wear more flexible and convenient dresses, unlike the ones which they wore in kitchen or at homes. Since 1970s, the writer owns her bike, wears jeans, and goes outside freely. This is the freedom realized by women after 1970s. यो चाहिँ लेसन 4 को लेविस भनेको लेसनको यो चाहिँ मेन पोइन्टहरु रहेको छ भने अर्को चाहिँ रहेको छ लेसन 5 मा चाहिँ हु इज एथनिक वर्नर सोलर्स. Ethnicity is a term used to describe human variation in terms of culture, tradition, language, social patterns, and ancestry. Ethnicity refers to the fusion of many traits that belongs to the nature of any ethnic group sharing values, norms, and beliefs.
The meaning of ethnicity may change according to the speaker who uses it in what context. A person's ethnicity helps him or identity from others. It is an identity that cannot be denied or rejected by others. For Heller, ethnocentrism is the natural attitude of all cultures towards alien ones. For Bath, race is a special objective category that cannot be meaningfully discussed under the heading ethnicity. For Abramson, race is only one part of ethnicity. The author Sollers claims that ethnicity includes the dominant group, whereas race includes merely one aspect of ethnicity. He further adds that we all are ethnic. यो चाहिँ लेसन 5 को हु इज इथनिक भन्ने लेसनको चाहिँ यो चाहिँ मेन पोइन्टहरु रहेको छ। त्यसैगरी अर्को रहेको छ शेर्पाज एन्ड देयर डेन्जरस जब अन माउन्ट एभरेस्ट। लेसन 6 मा चाहिँ शेर्पाज एन्ड देयर डेन्जरस जब अन माउन्ट एभरेस्ट भन्ने रहेको छ। यसको यहाँनिर तपाईं हेर्न सक्नुहुन्छ। जर्ज हबर्ट लेट Mallory was an English mountaineer during Mallory's third expedition to Everest in 1924. He and Andrew Sandy Irvine went missing and never returned. After 75 years, Mallory's body was finally discovered in 1999. Khumbu Icefall, or a river of ice, is an extremely dangerous place to cross on Mount Everest. It is a constantly shifting glacier. Sherpas poses biologically यहाँनिर चाहिँ यो केही स्पेलिङ BIOLOGICALLY biologically physician endurance ability to adjust in high altitudes. Without the help of Sherpas, climbers would not be able to climb Everest. For Sherpas, climbing Mount Everest is like offering worship to their gods. Another disasters were another disastrous event occurred in April of 2015 when a massive 7.8 earthquake shook nearby Nepal, triggering an Everest avalanche. कुनै वर्डहरु चाहिँ अलि पढ्दा चाहिँ अलिकति अलि डिफिकल्टै लाग्न सक्छ। त्यही कारणले गर्दाखेरि मलाई नि यहाँ त्यस्तै भएको छ। ठिकै छ, केही फरक भएन। तपाईहरुले चाहिँ यो मैले स्पेलिङ यो मिस्टेक प्रोनाउन्स गरे तापनि तपाईहरुले चाहिँ यो मैले कति धेरै गरेको छु होला म यहाँ स्पेलिङहरु के अरे प्रोनाउन्समा। त्यसमा पनि मेरो स्पेलिङहरु पनि यहाँनिर बिग्रेको हुन सक्छ, त्यो पनि तपाईहरुले चेक गर्नु होला। अनि त्यसपछि मैले कति वर्डहरुलाई प्रोनाउन्स गर्दाखेरि पनि अलि गलत पनि गरेको हुन सक्छु अघि जसरी। त्यसलाई चाहिँ तपाईहरुले चाहिँ अब तपाईहरुले गुगलबाट अथवा तपाईहरुको अब मोबाइल एप्सबाट पनि तपाईहरुले चाहिँ यसको प्रोनाउन्स चाहिँ तपाईहरुले चाहिँ यिनीहरुको प्रोनाउन्स चाहिँ तपाईहरुले चाहिँ याद गर्नु होला। जुन चाहिँ अप्ठ्यारो लाग्छ त्यसमा चाहिँ यो चाहिँ रहेको छ लेसन 6 को शेर्पाज एन्ड देयर डेन्जरस जब अन माउन्ट एभरेस्ट भन्ने। अब म तपाईहरुलाई अन्तिम लेसन नुमापुङ अ ब्युटिफुल फ्लावर केसाङ शेर्पा को यो चाहिँ म तपाईहरुलाई चाहिँ आज यसको चाहिँ म यहाँ तपाईहरुलाई चाहिँ अन्तिम लेसनको चाहिँ आज म यो यसको पोइन्टहरु बताउने छु। Numapung is a 2004
Limbu is a 2004 Limbu film that portrays the culture and tradition of the Limbu community. Numapung means a beautiful flower in the Limbu language. The film centers on the changing lives and ways of the Limbu people and their culture. The struggles of Numa, the young girl, represent the lives of many other young Nepali women torn between fulfilling her desires and cultural traditions. The film tells the story of a girl, Numapung, of the Limbu community who is married off twice to men of her parents' choice. When Numa flees from her second husband, who is an alcoholic, her parents have to pay Sunauli Rupauli 2 times the original bride price. Numapung is considered a milestone in the history of Nepali cinema, which embodied and redefines Nepali national identity. Nepali filmmakers are very often criticized for borrowing Bollywood and Hollywood ingredients. The author proposes that Nepali films should be divided into 2 categories: commercial and alternative cinema. यो चाहिँ रहेको छ 7 लेसनको नुमापुङ अ ब्युटिफुल फ्लावर भन्ने चाहिँ यो यसको चाहिँ मेन पोइन्टहरु रहेको छ। यो चाहिँ एउटा फिल्म रिभ्यु पनि भन्दा हुन्छ होला चाहिँ यो रहेको छ मेन पोइन्टहरु। यो पोइन्टहरुलाई चाहिँ तपाईले चाहिँ याद गर्नु होला। यहाँनिर जम्मा लेसन युनिट 2 मा चाहिँ 7 वटा लेसनहरु रहेका छन्। यो 7 वटा लेसनहरुलाई चाहिँ तपाईले चाहिँ सरसर यसरी हेर्दाखेरि चाहिँ समरी रूपमा चाहिँ तपाईले चाहिँ यसको सबै पोइन्टहरु याद गर्नुभयो भने तपाईलाई चाहिँ सजिलै चाहिँ तपाईले चाहिँ लेसन 2 लाई चाहिँ तपाईले कभर गर्न सक्नुहुन्छ। लेसन 1 लाई पनि अथवा तपाई सबै युनिटहरुलाई पनि तपाईले चाहिँ यसरी नै हेर्नुभयो भने, यसरी नै तपाईले याद पढ्नुभयो भने, स्टडी गर्नुभयो भने चाहिँ त्यसलाई चाहिँ तपाईले चाहिँ त्यसलाई कभर गर्न सक्नुहुन्छ। त्यसलाई चाहिँ तपाईले चाहिँ त्यो युनिटहरुलाई चाहिँ तपाईले चाहिँ सजिलै तपाईले त्यसको बारेमा चाहिँ तपाईले चाहिँ बुझ्न सक्नुहुनेछ। यो रहेको छ आज युनिट 2 को चाहिँ आज म तपाईहरुलाई चाहिँ सोसाइटी एन्ड कल्चर सँग रिलेटेड सबै यो रिलेटेड नै रहेको छ। यो 7 वटा लेसनहरु चाहिँ हुन्छ। आजलाई यति नै। मैले तपाईलाई यो आज यो युनिट 2 को बताए। अब आउने समयहरुमा अर्को नेक्स्ट भिडियोहरुमा म तपाईलाई युनिट 3 लगायत मैले भनिहाले युनिट टोटल युनिट 12 सम्म छ। म तपाईलाई त्यसको चाँडोभन्दा चाँडो म तपाईलाई शेयर गर्ने छु। त्यसको बारेमा म तपाईलाई बताउने नै छु। तपाईसम्म मेरो भिडियोलाई तपाईले लाइक गरिदिनु होला अनि आफ्नो साथीहरुलाई मेरो भिडियोहरु पनि शेयर गरिदिनु होला ताकि उहाँहरुले पनि केही कुराहरु चाहिँ यहाँबाट चाहिँ सिक्न सक्नु भएको होस्। र तपाईले मेरो च्यानललाई सब्स्क्राइब गर्नुभएको छैन भने प्लिज तपाईले मेरो च्यानललाई पनि सब्स्क्राइब पनि गरिदिनु होला।